Amen. Oh, ininzi imicelimingeni. Mm. Okokuqala, ukunqaba kwamanzi. Mm. Amanzi anqabile. Mm. Ilanga ke ngoku imbalela. Ubona imbalela, yho, ithwaxa kakhulu kangangoba ndiphantse kwanzima kum. Abantu bekhangela befuna imifuno, hayi, bangazama, hayi, ilanga liphezulu. Nale nto ke yokungafumani bantu ncakasana, abantu abakhoyo mos bayanqena. Ngase kubekho abantu abakhutheleyo, uthi noba umntu uthi makazondincedisa ukwenzela uba noko amke efumene noba ibhantshi, noba ziibhantshi ezimbini. Kuba nzima ke ngokuba abantu bayonqena. Yile nto ingathi siyabafuna kakhulu abantu abaselula. Ukuncedisana nani apha ekufameni. Ukuncedisana nathi. Loo nto iyabetha kakhulu ngoba ngamanye amaxesha umsebenzi uba mkhulu efama. Awukwazi ke ngokuba ungawugqiba uwedwa. Ngase babe khona abantu noba babini noba bathathu. Ukwenzela uba nakomnye umzimba ukwazi ukuqhuba. Ngoba yeyona nto ibalulekileyo kuba ngase kungabikho mntu ungaxhomiyo. Umntu ongumama mos usoloko esilwa into yoba makuxhume. Xa ujongile mamam, ingaba mhlawumbe abantu abangoomama okanye abantu basetyhini ingaba bayithathele ingqalelo into yokufamisha kwiindawo esihlala kuzo? Ndiyayibona noko bayaqhothoza ngoba ngoku sikriyetha ezi gruphu. Uzama ke ucebisana kuzo nokubonisana nokukhuthazana ke. Ukwenzela mhlawumbi abanye abantu mos abayiqondi into yoba kwenziwa kanjani. Kumandi ke ngoku xa nithetha egruphini atsho umntu aqonde uba hayi mos nyhani ke ikhona le nto kuyasetyenzwa. Omnye uyayibona nje uba laa mama uyaduzuza phaa, ngathi ke ngoku akayazi uba makathini. Kumandi ke ngoku xa nincokola niyigruphu. Ingaba Le nto ke simane sisenze igroup. Ingaba njengoba nje nincokola phana ezigruphini, ingaba mhlawumbe olu lwazi enincokola ngalo lulwazi mhlawumbe olujolise ncakasane kwezolimo okanye mhlawumbe nezinye izinto niye nizishere phaa egruphini? Lulwazi olujolise kwezolimo kodwa zikhona nezinye izinto. Ngoba ke abantu umntu mos unayo into ayithandayo. So akunyanzelekanga into yoba sibeke icala elinye, kufuneka sishere nezinye izinto. Yes. Ukwenzela uba nabanye bazongena. Ngoba okokuqala mos le nto uyenze ujongise into yoba mayibe lishishini ekuhambeni kwexesha. Ingaba njengoba nje usithi le nto yokulima mamam kufuneka ehambeni kwexesha ibe lishishini. Ingaba xa ujongile wena ukulima oku kule minyaka iyi-15 iye ulima, ingaba mhlawumbe ukulima kuphucula njani ubomi bakho okanye nomvuzo wakho? Oh, kuphucule kakhulu. Nje akubonakali ngathi utata kakho. Kuba kaloku ndiye iimfuno zalapha ekhaya ndiziphumeza ngalo msebenzi wokulima. So impilo yam kwayitshintsha ngohlobo loba ndandike ndacinga into yoba inoba ekubeni uba utata engasekho inoba ndizawuba yintoni. Ndafumanisa uba hayi mos akho nto ifundisa uba mandixhomekeke. Ngoba kaloku le nto yokuxhomekeka iyawukwenza into yoba usoloko ulusizi. Kanti ke ngoku xa usoloko unalo msebenzi woba kusasa uqala ngoMvulo uyawuma ngoLwesihlanu ubhizi egadini. Akho nto isokolisayo.
abantwana bam bayancedakala, abafuna ubheka esikolweni iyangena imali, ndithathe umntana ndimse esikolweni. Xa iimfuno zesikolo ndiyakwazi uzilungisa kwangale mali yale mifuno. Nezinye izinto uba kunyanzelekile umntana ushota ngento onxiba, isihlangu, andisokoli. Uthathe egadini phaa emifuno kulaa mali yemifino? Ndithatha kulaa mali yemifuno. Wow. Thatha kulaa mali yemifuno. Eneneni akukho mntu kuthiwa uyasebenza apha, anaye umntana osebenzayo. Abantwana bam bonke ndibancedisa ngale mifuno. Ingaba mhlawumbe xa ujongile ungamkhuthaza uthini umama ophaa ekuhlaleni othi hayi mna mhlawumbe ndiyabahola mhlawumbe nam uqala ukulima, kodwa ke mhlawumbe andinayo mhlawumbe umntu onondisapota. And enye ikhweshini endinayo, ingaba mhlawumbe njeba nje usitsho ukubana utata ngokwengekho nje, ingaba mhlawumbe ukulima oku wakufundiswa nguye okanye ukulima oku uye wakuthathela ingqalelo okanye walima emva kokuba utata engasekho emhlabeni? Ukulima njengoba thina singengobantwana bangoku, singabantwana mosibangaphambilana xa emakhaya kulinywa. Yes. Kodwa utata yena wayiqaqambisa kakhulu into yokulima kuba ebendixhasa kakhulu. Inguye umntu obhatala into zokulima, nomntu oncedisayo, andibhatalele umntu ozawuncedisa into yoba kuba bendilima mhlawumbi umhlaba omkhulu. Ezo nto ebezibhatalwa nguye. Naw ke ngokule ndawo yoba ndimncedisa njani umntu onqenayo, hayi banintsi ndithi umntu uba uyafuna yenza indawana nje, ndiza kunika izithole, ndinazo izithole, ndinayo imbewu, njalo njalo. All right. Kangahamba abanye ndiyombonisa kuloo ndawana yakwakhe into yoba kwenziwa kanje, kwenziwa kanje. Xa ufuna izithole zakho ziphumelele wenza ngolu hlobo, njalo njalo. Ingaba mhlawumbi omnye kabe nomdla eze azobona xa ndisebenzayo, eze azobona, abe nomdla eze azobona. Naye ndiyamfundisa uba yenza so, wenze kanje. Ingaba mhlawumbe zikhona njengoba usitsho ukubana nabelimi bayakuncedisa, ingaba mhlawumbe zikhona ilentu ii-programs ezijolise ncakasane kubantu basetyhini ezisapota abantu kakhulukazi abantu abangoomama? Zikhona ngakumbi kwelaa cala lakwa-agriculture. Kangangoba ikhona into ejoyinwayo eyabantu abangoomama ekuthiwa nguWAT, Women in Farming and Rural Development. So ndiyazijoyina nezo program. Then kuba nabanye mhlawumbi omnye umntu akayazi uba kuqhutywa njani, ndiyandicele abantu uba make siye ezintlanganisweni sibanjelwa phaa kulaa office yezolimo phaa kwa-agriculture. Ndithi makakayi umntu ozivela amagosa xa ethetha, ukwenzela uba naye akwazi uthi xa ebuya axelele nabanye kwindawo ahlala kuyo. All right. I-20 mizuzu ngaphambi kokuba kubetheke intsimbi 8 eVukani Community Radio Station. Umamele ke inkqubo ke yezolimo, andikho ndedwa namhlanje, naye umama uNombeko osuke ke phaa ke eMalahleni, ngumama uMhlabeni usuke eMalahleni Municipality. Singokola ke ngokubaluleka okanye indima edlalwa ngebasetyhini kwezolimo. Kwangoku ke masibaleke siye evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingambulela njani umkhulu Dumakude ngokutshintsha impilo yam kunye neyabantwana bam. Kwi-2 hours emva kokuthumela imali yesikhanyiso uyafumaneka kule nombolo 063 303
2926 063 303 2926. Emva kokulahlekelwa ngumyeni wam, ubomi abuzange bube mnandi. Kona ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo, kodwa lafika ithamsanqa mhla ndeva ngomkhulu uDumakude. Abantu bebamaza kunomathotholo nakumakhasi onxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, uMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso waseNtabankulu, ubhuti Lukhanye waseDutywa. Usisi Nokuthula waseKokstad wafumana uncedo kwaye wabhatalwa i-500,000 rand kumkhulu, nabantu abaninzi beendawo ngeendawo, eNgcobo, eTsolo, eKomani naseCofimvaba. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo, naye umama uNomajama wayengutitshalakazi omkhulu, esitsho ukuba emsebenzini ayikho impumelelo, koko nje yindlela yokuphila. Khona njalo waqala amashishini kwaye kuyenzeka izinto bebekade zingenzeki ngexesha ebephangela. Mfowunele kule nomboro umkhulu 063 303 2926. Ndiphinde 063 303 2926. Wamkelekile kwezolimo kwiVukani FM noZalapha. 12 mizuzu ke mphulaphuli apha evukani ngaphambi kokuba kubetheke intsimbi yesibhozo. Mphulaphuli ke siyakwamkela wena osanda usijoyina enkqubeni ke apho uhleli naye ke uZalapha, your host behind the mic. Ukanti ke naye namhlanje umama uNombeko Mhlabeni osuka ke pha eMalahleni municipality. Ukanti ke namhlanje sithetha ke ngendima yabasetyhini kwezolimo. Ndithi 13 kodwa i-17. Mphulaphuli ukhona ke umphulaphuli pha ofuna simbambe emnxebeni. Mphulaphuli, molweni. Alright. Sendisitsho ke mphulaphuli uba uyasitsala umnxeba ku-072 514 5381. Kanti ke ungasendela i-VN yakho ku-072 514 5381. Mphulaphuli, molweni. Molweni mama. Ninjani? Mm. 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 Yes. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. All right. All right mama. Siyabulela kakhulu ke kumama pha ke osuka ke kaNqelingane kuba ndiyibiza kakuhle lali, uyawundixolela mamam. Siyabulela kakhulu. Mphulaphuli ke i-14 mizuzu ngaphambi kokuba kubethe ke intsimbi yesibhozo. Yeyi, hayi ndingxamile namhlanje ekutheni amaxesha
Ndawabiza wrong. Kodwa ke still nemizuzu 14 ngaphambi kwakubetha insimbi yesibhozo apha eVukani Community Radio Station hle nayo uza lapha your host behind the mic. I'm not alone ke mphulaphuli and naye ke umama apha emnxebeni umama ke osuka pha eMalahleni municipality umama uNombeko Mhlabeni ukhona umphulaphuli ozama usifonela siyakwamkela ke mphulaphuli nosanda usijoyina enkqubeni mama ingaba mhlawumbe nje manje usitsho ukubana amafama asakhasayo amafama amatsha okanye abantu abangomama abatsha unqwenela into obana nabo ngenye imini babe yinxalenye yokulima ingaba mhlawumbe sithini isizathu sakho sokubona kukuhle into ba ukugase lento yokulima ithathelwe ingqalelo ngaba kanye batsha. Ewe mama ndichasa kakhulu loo nto ingase ithathelwe ingqalelo ngaba bantu basebatsha. Yes. Eyona nto ibaluleke kakhulu xa ndijonga mna amafama amhlophe ayebafundisa abantwana babo ngokulima. Kuba uyawufumanisa into yoba abantwana bethu bafuna uthwala iidigri ngelo xesha imisebenzi ayikho. Kanti ke ngoku umntana xa ethi ayithathele ingqalelo le nto ibe nguye lo ungumfama nguye oza kwakha amathuba emisebenzi kubantu ke abangafuni uzisebenzela. Yile nto ke ngondithi ingase aba bantu basebatsha ibe ngabo abayithabathela ingqalelo umntana ke ngoku azibone seyinguye owakha amathuba engqesho ekulimeni njengala mafama amhlophe. Phulaphuli molo. Siyafila tatam ninjani? Ngimamele nomama manje lapha eNgcobo apha kuzoyizana. Sithetha kubaba ndifuna usaze into encinci ke beke wayithetha umama le uba utata bawunena hayi nothi so apha kuthi kuvoyizana msasazi eyi abanentlahla because urhulumente wasenzela amadamu sinamadamu amatsha. Wow. 24 hours apha sinamanzi akuvoyizana yabona njengoba kuthiwa kuvoyizana apha ngumlambo lo sithiye ngawo apha kukho amanzi apha kuvoyizana abetha 24 hours wedepha. So ndiyamva sema umama sema uthi umcelimngeni ngamanzi. Yes. Kodwa ndithi mntamsasazi into isemntwini because ke ukulima ixesha nexesha ekufuneka amandla laa nto kuthiwa yi-man power. Injalo. Yeah, but when it comes into zakho zi-right hayi ndisole nam ndingumntu othandayo manje le nto olima azikhasela msasazi. All right. Sithetha notata ubani? Thetha nofezekile. Oh, utata ufezekile. Tata siyabulela kakhulu. Enkosi. All right, ngutata ufezekile ke lo indawo azifani nyhani uthi yena hayi urhulumente thina wasinceda ngamanzi kayinto yobana asisokoli 24/7 amanzi ayampompoza. Ndifuna ke sibaleke siye phaa ke kumphulaphuli kuWhatsApp sijonge uba basiphathele ntoni 0725145381 sala nje umnqabi kanti ke naphaa kuWhatsApp ku-0725145381 bakhona abaphulaphuli ke phaa ke abasithumele ke i-VN funa uvubana basithine. Hello. Hi, Tata. I'm sure bana iline yakhe ibhedi mhlawumbe ke eke sivele Kuba yintoni ekuneyilima ngexesha yintoni ekuneyilima ngexesha apha kuJuni kuyini eyilima ngoku. All right, sitshilo mphulaphuli usisala umnxeba ku-0725145381 kanti ke phaa ke kuWhatsApp ku-0725145381 usendela nje i-VN naphaa ke kuFacebook siyafumaneka phaa ke kuFacebook page wethu othi @Vukani Community Radio siyafumaneka khona ke naphana kuyasichazela nje usalela usendela nje itext yakho utsho uba hayi mna ndinimamele ndiphi na
sibroadcaste ke live ubuyafuna kusibukela usimamele usijongile Ncakasane pha ke kumakhasi onxibelelwano ndihleli naye ke umama uNombeko Mhlabeni osuka ke pha ke eMalahleni sincokola naye ke ngendima abasetyhini kwezolimo, indima edlalwa ngabantu abangoomama apha ekulimeni. Ukhona ke mamam umbuzo ovela into yoba ingaba mhlawumbe kweli xesha likaJuni zintoni izinto ezinothi zityalo wena pha kuwe efameni uye wenze njani, zintoni ozityalayo ngeli xesha? Ngeli xesha mna ndityala ii-peas ngeli xesha. Nakubeni uba mna ispinatshi asenziwa into iqabaka kwelethu icala mna ngoku sam ingathi siyahlanjwa ispinatshi. Ispinatshi, ibhitruthi, ikherothi iba ntle kakhulu ikherothi yam apha uqala ngoku uya kuSeptemba iba ntle ukufa. Ikhaphetshu ke ibhideka nje xa inamaqakamba kwiqabaka. But nayo irayithi apha ebusika kuba ehlotyeni iyabhideka kuba shushu bembi. Ndiyamkhuthaza umntu ayilime ispinatshi, ikherothi, ibhitruthi, ii-peas apha ebusika. Zirayithi ezo zinto. All right. Ixesha lazo ngoku. Alright, njengoba usitsho ubana ninengxaki apho mamam namanzi, niye nenze njani ke ukhawulelana nomcelimngeni wamanzi? Siyawathenga mama kaloku xa mama uwathenge azogalelwa zezo nto zitraki mhlawumbi. Uyawabhatala. Alright, mamam masibulele kakhulu. Eyona nto mama, laa mama lo makhulu lo uthetha ebethetha wakunqiningani ndimazi kufa ndiyamazi naye ebedla ngondikhwaza sithi hayi mntanam kaloku bokuze uhambe nam kwezi ndawo uyandazi uba ndiyakuthanda uhamba kuba kaloku ndikholwa kufunda. So ndiyamazi hayi unomqolo uqinile. Le nto ke utata angakhathazeki torho mama bona banomqolo bayanyemezela. Le nto noko soloko mna mos ndicala lomntu ongumama. Yes. Ndiyazi noba ndizakwenza njani ke ngotata ngoba kaloku abantu abangootata nyhani ke bacingelwa fithi ingomama. Yes. All right. Sibamba ngazibini mama ngexesha lakho. Mhlawumbe nje amazwi okugqibela pha ke kumphulaphula ekhaya. Hello mama, usekhona emnqameni? Ukuthi mandenze amazwi okugqibela. Yes, sibamba ngazibini ngexesha lakho mama, siyabulela kakhulu enkqubeni. Ngicela nje wenze amazwi okugqibela utsho kubana ingaba mhlawumbe umuntu xa ekufuna ukufumana phi kumakhasi onxibelelwano. Ndiyafumaneka apha kuWhatsApp ndingu-073 540 9813. NakuWhatsApp ndikhona apho kule namba ndiyibizayo. Ndithi phambili abantu abangoomama phambili, ningayeki phambili. Nkosi. Alright. Ndiyabulela nobani ndifake kwivukani namhlanje, ndibulela kakhulu. Loo nto nale nto bendingayiqondanga mna, laa nto uthanda kwam ujula nje. Xa kuthiwa umntu ofuna uthethiswa umntu ufuna uthetha kwivukani ndaphosa nje igama kuba ndaqonda uba ndifuna uyiva kaloku mna ndiyakholwa kukuba le nto iqulathe ntoni. Siyakhana, siyakhulisana apha kule nkqubo mamam, sithanda kakhulu ukuncokola namafama ukwenzela ubana umfama opha ekhaya abhenefithe information. Njengoba wena une-experience ye-15 years, khona umfama apha ekhaya oqalayo ukufamisha, ukulima. Ithi ke loo nto sidinga abantu abakwaziyo, abane-experience, abakwaziyo ubana le nto yokulima bakwazi ukuyishera ulwazi namanye amafama. Siyabulela kakhulu mama ngexesha lakho. Enkosi. Enkosi mama, enkosi.
Ibingumama ke uNombeko Mhlabeni suka ke phaya ke Balahleni besincokola ke ngendima eyabasetyhini kwezolimo okwangoku emphulaphuli elethu ixesha liphelile uNzakushiya ke noMakhaya uCastero Mnqongo uza kubamba ke na ke kule nkqubo ke yamasiko nezithethe kwangoku siyephaka kunaledi esithi ngiyabonga. Give 'em